Hello guys, salam sagot tini ani YouTube channel lo. Joto nai tong nai khat ham khadani ta Facebook song no. Ke tini norok bagai ang tini hatai kotro thangmanya phono. Ang nogo tung tutu nang video khlasi nai kan rok ani video no nai tong ri first las. Ang tini hatai kotro thangmalaya je ani video nai tong nai rok kan rok nugi mangla kha ke ang opai dino thangmang hangke thangnai kan rok ani video no nai tini tani bagai ang nogo tong tutunya video mas ramka kangke tongi mala yangbo o bukhok se phati apono bukha se phati na kya omoshaka marang tokha norok jotono sini madam patal kinya no norok hamjago heda tainebo nai thokjako tini sini bubagra no blaikeno hamya kok saidong sini madam naitok ke tini brok ni hanyo din kaham tini brok ni din kaham phajak sin bubagra ni ka katamo din kaham phajako wa ki buri chu burarok salama hai ke kebini ba sakang jora kaham phainai kebini ba jora ulo kaham phainai ke tini ke bong ni ke ba jora kaham phai tong rakha tini sin bubagrani keba jora hanyangai tong rakha je pursin bubagrani bu jora kaham phaina apuro hokle je tabuk sin bubagrano kok hanya sai tong nai rok apuro kangke sin bubagra bo borok no tam khlai abo song sai ya ke norok YouTube rok nugui tong khana busuk jora te khesini bubagrano hanya sai tong ke tini obai keno ang tongi malaya bosibingda sin bubagrano khamya saiman jokhaba bona khamya saimya diba hani bagino tini ang ma phakya phiaba jungkono bona khamya sanani ya jungbongno hamjagai ma tongnai jungborokno koi ma tongnai tanbai kengke salsa ishor sin bubagrano jepuro phandobano jepuro bini jora kaham sokayana aporso saimala sinai ke asukno ang asuk kabang kok saliya tanbai kangke ang jora kom tai sabo thangai tongkha asukno norok jutu singnani video no sajagai tongkhe ang next ho oba haita se video khaitana hambai